وَمِنْ شَرِّ حَاسِدٍ إِذَا حَسَدَ. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربي إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أصبحت بك في نعمة وعافية وستر فأدم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أصبحت بك في نعمة وعافية وستر فأدم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أصبحت بك في نعمة وعافية وستر فأدم نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة. اللهم إني أصبحت بشرك وشد حملة عرشك وملائكة وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمد عبدك ورسولك. اللهم إني أصبحت بشرك وشد حملة عرشك وملائكة وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمد عبدك ورسولك. اللهم إني أصبحت بشرك وشد حملة عرشك وملائكة وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمد عبدك ورسولك. اللهم إني أصبحت بشرك وشد حملة عرشك وملائكة وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن سيدنا محمد عبدك ورسولك. الحمد لله رب العالمين حمد ما في نعمه كافي مزيدا. الحمد لله رب العالمين حمد ما في نعمه كافي مزيدا. الحمد لله رب العالمين حمد ما في نعمه كافي مزيدا. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله السميع العليم. آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله السميع العليم. آمنت
حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. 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 اللهم إني أسألك من فجاءة الخير وعبدك من فجاءة الشر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان ومن لم يشأ لم يكن. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما. اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. إن ربي على صراط مستقيم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث من عذابك أستجير. أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، أعوذ بك من العجز والكسل، أعوذ بك من الجبن والبخل، أعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن وعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي. وأعوذ بعظمتك أن أختال من تحتي. اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تطعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت تحييني وأنت على كل شيء قدير. أصبحنا على فطرة الإسلام على كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وعليك وعليك نتوكل وإليك النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله الحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم وخير ما فيه وخير ما قبله وخير ما بعده. وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما فيه وشر ما قبله وشر ما بعده. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك. فلك الحمد ولك الشكر على ذلك. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. سبحان الله العظيم بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه. سبحان الله عدد ما خلق في السماء. سبحان الله عدد ما خلق في الأرض. سبحان الله عدد ما بين ذلك. سبحان الله عدد ما هو خالق. الحمد لله عدد ما خلق في السماء. الحمد لله عدد ما خلق في الأرض. الحمد لله عدد ما بين ذلك. الحمد لله عدد ما هو خالق. لا إله إلا الله عدد ما خلق في السماء. لا إله إلا الله عدد ما خلق في الأرض. لا إله إلا الله عدد ما بين ذلك. لا إله إلا الله عدد ما هو خالق. الله أكبر عدد ما خلق في السماء. الله أكبر عدد ما خلق في الأرض. الله أكبر عدد ما بين ذلك.
الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد افتح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد افتح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah untuk melakukan salah satu perintah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quranul Karim, yang merupakan satu tiang agama yang menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Aqimi salata liduluki syamsi ila ghasaqil layli wa Quran al-fajri, inna Quran al-fajri kana mashhuda. Tunaikan salat bermula daripada matahari condong, yakni masuk waktu zuhur, sampai terbenam matahari, dan juga bacaan Quran pada waktu fajar, yakni pada salat fajar. Sesungguhnya membaca Al-Quran salat, membaca Al-Quran di waktu fajar adalah masyhudah, disaksikan oleh para malaikat. Dan kita menghidupkan setelah salat subuh dengan itikaf di rumah Allah Subhanahu wa taala, berzikir kepada Allah, dan juga mengkaji sirah sejarah seseorang yang amat berjasa kepada kita, yaitu junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa ali wasallam. Adalah perkara yang mustahak seseorang untuk mengkaji sirah. Cukup menjadi pentingnya tentang sirah. Al-Qur'anul Karim menamakan atau dinamakan salah satu surat di dalam Al-Qur'an yang namanya surat Qasas atau kisah atau sirah. Bila mana di dalam Al-Quran diceritakan kisah para nabi dan juga para rasul, yang setiap daripada mereka tidak lebih mulia berbandingkan kepada nabi kita, Nabi Muhammad SAW, maka merupakan satu kemestian bagi kita untuk mengenali, mengkaji, mendalami sirah Nabi Muhammad SAW. Oleh kerana pentingnya daripada sirah, ramai daripada para ulama menulis tentang sirah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antara mereka adalah Al-Ustaz Dr. Muhammad Said Ramadan Al-Buti, yang menuliskan kitab sirah bertajukkan dengan Fiqhus Sirah. Dan kita pun sudah memperbahaskan beberapa tajuk melalui panduan kitab ini. Dan hari ini kita memperbahaskan salah satu peristiwa yang terjadi di dalam sirah baginda Rasulullah, yaitu peperangan Al-Muraisi' atau peperangan Bani Mustalik.
Dan di antara perkara yang penting yang menjadi kajian kepada ahli sirah menceritakan tentang peperangan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan sejarah mencatat jumlah bilangan peperangan Rasulullah ada 27. Baik berlaku peperangan atau tidak, karena beberapa kali Nabi keluar untuk berperang akan tapi tidak terjadi peperangan. Itu pun dikira sebagai satu ghazwah, sebagai peperangan. Dan ada 27 syariah. 27 syariah maknanya peperangan yang tidak dihadiri oleh baginda Rasulullah. 27 dihadiri oleh Nabi, 27 tidak dihadiri oleh Nabi, yakni dihantar Nabi menghantarkan sahabatnya untuk berperang. Dan sejarah mencatat bahwasanya peperangan yang dihadiri oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam masa Nabi diutus selama 23 tahun. Dan peperangan baru diwajibkan pada tahun kedua daripada hijrahnya baginda Rasulullah. Bermakna kalau Nabi diutus selama 23 tahun, maka lebih kurang hanya 7 tahun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yakni berperang. Peperangan itu berlaku dalam kurang 7-8 tahun. Selebihnya adalah baginda Rasulullah lebih banyak concern dengan berdakwah oleh kerana keadaan dan kondisi kaum muslimin pada ketika itu lemah. 13 tahun di Mekah, tambah lagi 2 tahun di Madinah, 15 tahun masa itu tidak ada peperangan. Baru tahun kedua daripada hijrahnya Rasulullah bertepatan dengan bulan Ramadan, baru berlaku peperangan yang pertama, yaitu peperangan Badar. Dan peperangan yang dihadiri atau yang terjadi di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih kepada mempertahankan diri daripada serangan musuh. Banyak peperangan yang terjadi kepada Nabi bukan Nabi memulai, akan tetapi mereka yang memulai untuk memerangi kepada baginda Rasulullah. Maka sikap kaum muslimin yang dipimpin oleh baginda Rasulullah pada ketika itu lebih bersifat kepada mempertahankan diri daripada serangan musuh berbandingkan memulai untuk menyerang kepada musuh. Ada dua peperangan yang Nabi memulai peperangan itu. Yang pertama adalah peperangan Khaybar, Nabi memulainya. Dan yang kedua adalah peperangan Fathu Makkah, ketika baginda Rasulullah ingin menaklukkan kota Makkah. Selebihnya bersifat mempertahankan diri, yakni musuh terlebih dahulu yang menyusun kekuatan untuk menyerang kepada kaum muslimin. Salah satu peperangan yang bersifat mempertahankan diri adalah peperangan Bani Mustalik atau peperangan Al-Muraisy'. Bani Mustalik adalah kumpulan daripada orang-orang kafir yang hidup tak jauh daripada kota Madinah, yang menyusun kekuatan untuk menyerang kepada baginda Rasulullah dan kaum muslimin. Maka dinamakan peperangan itu peperangan Bani Al-Mustalik disebabkan mereka yang memulai menyusun kekuatan untuk menyerang kepada baginda Rasulullah. Dinamakan juga peperangan ini dengan peperangan Al-Muraisy'. Al-Muraisy', yakni satu kawasan yang di situ ada sumber air. Oleh kerana berlakunya peperangan di kawasan itu, maka dinamakan peperangan itu peperangan Al-Muraisy'. Di dalam peperangan-peperangan yang terjadi kepada baginda Rasulullah, terkadang dinamakan peperangan itu dengan peperangan nama kabilah yang menyerang Nabi, terkadang diberi nama dengan nama tempat. Peperangan Ahzab diberi nama peperangan Ahzab disebabkan oleh kerana Al-Ahzab gabungan daripada beberapa puak bersatu menyerang kepada baginda Rasulullah, maka dinamakan peperangan Ahzab. Peperangan itu juga diberi nama Perang Khandaq Parit disebabkan peperangan itu terjadi Nabi menggali parit. Itu Perang Ahzab dan juga Perang Khandaq. Namanya lebih daripada satu sesuai dengan sebabnya kenapa peperangan itu terjadi. Maka dalam hal ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika hadir bersama dengan kaum muslimin dalam peperangan Bani Al-Mustalik atau peperangan Al-Muraisy', peperangan ini dimenangi oleh kaum muslimin. Dan ketika itu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
mendapatkan harta rampasan perang dan diagihkan oleh baginda Rasulullah kepada kaum muslimin. Di antara apa yang terjadi daripada peperangan ini atau pengagihan harta rampasan perang adalah pengagihan hamba sahaya, yang mana hamba sahaya ketika itu menjadi bahagian daripada harta yang diagihkan kepada kaum muslimin. Di antaranya adalah hamba sahaya baik laki-laki atau perempuan. Maka as-sahabah ketika itu bertanya kepada baginda Rasulullah tentang hukum azal, yakni ingin bersama dengan hamba sahaya perempuannya karena sudah halal dengan penghambaan itu. As-sahabah bertanya kepada Nabi tentang hukum azal. Apa hukum azal? Yakni meletakkan, maaf cakap, air mani bukan pada tempat untuk yang boleh dengan sebab itu boleh perempuan hamil. Yakni meletakkan mani bukan pada al-harath, bukan kepada maudhi untuk berlakunya hamil, yakni di luar. Bertanya mereka kepada baginda Rasulullah karena mereka waktu itu tidak menginginkan akan adanya hamil dengan bersama dengan hamba sahaya milik mereka. Maka ketika bertanya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi menjawab, "Ma 'alaikum alla taf'alu ma min nasamatin ka'inatin ila yaumil qiyamah illa wa hiya ka'inah." Kata Nabi, tidak mengapa untuk kamu berbuat demikian. Karena apa yang akan ditentukan oleh Allah daripada kebersamaan pasangan itu, kalau akan terjadi sesuatu hamil dengan bersama, pasti akan terjadi. Walaupun apapun yang dilakukan oleh lelaki atau oleh pasangan itu untuk mengelak daripada hamil, kalau ditentukan akan hamil, pasti juga akan hamil. Artinya Nabi membolehkan dalam hal ini. Al-fuqaha memperbahaskan apa hukum seseorang melakukan azl, yakni meletakkan air mani bukan pada tempat yang dengan sebabnya akan berlaku hamil. Ada dua pendapat al-fuqaha. Al-jumhur mengatakan boleh, sementara Ibn Hazm dan beberapa ulama yang mengikut beliau mengatakan tidak diperbolehkan, bahkan ianya dikatakan sebagai al-wa'dul khafi. Al-wa'dul khafi maknanya pembunuhan secara senyap-senyap disebabkan oleh kerana mengelak daripada berlakunya janin dengan bersamanya pasangan. Bila mana dielakkan, maka hal ini bahagian daripada mengelak daripada adanya hamil, dengan yang mana dengan hamil itu akan lahir insan, maka mengelak daripada hal yang sedemikian bahagian daripada pembunuhan secara senyap-senyap, kata Ibnu Hazm dan juga pengikutnya. Dalam hal ini ada dua pendapat berkenaan dengan masalah al-azl, dan itu salah satu hukum yang pernah dikeluarkan statementnya oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam pada peperangan al-Muraisy' atau peperangan al-Mustalik, Bani al-Mustalik. Di antara hal yang terjadi juga pada ketika itu adalah perselisihan yang terjadi antara pembantu Sayyidina Umar bin Khattab yang bernama Jahjah dan salah seorang bernama Sinan ibn Wabr daripada Ansar. Yani bahagian daripada pelajaran yang perlu kita ambil daripada peristiwa peperangan Al-Muraisy', selain daripada hukum azal tadi, adalah berkenaan dengan masalah berhati-hati daripada mempunyai sifat perkauman. Berhati-hati daripada sifat perkauman, lebih-lebih lagi bila mana ianya terkait antara kaum al-muslimin. Dalam peristiwa ini, salah seorang pembantu Sayyidina Umar bernama Jahjah yang ingin mengambil air berebut dengan seorang bernama Sinan yang berasalkan daripada bangsa Ansar. Sementara Jahjah, pembantu Sayyidina Umar yang berasalkan daripada Muhajirin. Dan kita semua sedia maklum, sahabat Nabi pada ketika itu terbagi menjadi dua bahagian, Muhajirin dan juga Ansar. Muhajirin yang berhijrah, sementara Ansar yang menerima baginda Rasulullah dan juga kaum Al-Muhajirin di kota Madinah.
Ketika dua orang ini berselisih antara Jahjah dengan Sinan karena berebut untuk mengambil air, maka Sinan memanggil kepada orang-orang Ansar. Hai orang-orang Ansar, bela aku daripada orang ini. Dia panggil bangsanya. Jahjah mendengar kepada Sinan memanggil kepada kelompoknya, maka Jahjah pun panggil kelompoknya juga. Hai kaum muhajirin, tolonglah aku untuk melawan kepada Al-Ansar. Maka pada ketika itu, kedua-dua daripada kaum muhajirin dan juga Ansar yang masih naz'atul asabiyah, yang masih ada kesan dahulu ta'assub dan fanatik kepada kelompok dan golongannya, sebahagian, bukan keseluruhan, sebahagian daripada mereka terpancing emosi dan amarah mereka sehingga dua-dua pun saling bertekak dan ingin membela bangsanya sendiri. Yang muhajirin nak tolong si Jahjah, yang Ansar nak tolong si Sinan. Masalahnya kecil, apa itu? Nak ambil air. Tapi bila mana masalah kecil ini dibesarkan dengan perkauman, maka sudah mereka tidak lagi melihat kepada masalahnya itu apa, tapi emosinya. Sehingga dalam hal ini pihak ketiga yang mengambil peluang, seperti Abdullah bin Ubay bin Salul, ketua kepada kaum munafiqin, mengatakan, "Hah, mereka sudah mula tunjuk gigi," katanya. "Mereka datang ke tempat kami, mereka yang ditolong oleh kami, sekarang pun sudah mereka punya kekuatan nak lawan kepada kami. Mereka ini tidak ubahnya seperti orang," seperti pepatah mengatakan, "Semin kalbak yakulak." Sehatkan anjing kamu, anjing itu akan makan kepada kamu. Perumpamaan itu diberikan oleh Abdullah bin Ubay, ketua kaum munafiqin, mengatakan kepada kaum muhajirin, ini kaum muhajirin umpama apa? Umpama anjing yang diberi makanan sehat dan dah kuat, baru dia akan terkam atau menggigit kepada majikannya. Maka kalimat ini lagi memarakkan emosi daripada keduanya. Sampai hal itu kepada baginda Rasulullah SAW, maka baginda waktu itu memberikan arahan kepada kaum muslimin untuk bangkit daripada rehatnya dan meneruskan perjalanan. Yani berita itu sampai kepada baginda Rasulullah SAW daripada Zaid ibn Arqam, memberitahukan kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ini Abdullah bin Ubay mengatakan kepada kita, yani kaum muhajirin, kata-kata yang demikian." Maka baginda mengambil strategi bagaimana meredam fitnah, dan ini perlunya untuk fitnah itu diredam, yakni fitnah itu dipadamkan, fitnah itu dielakkan untuk terjadi. Masalah sudah besar, bukan lagi masalah nak berebut ambil air lagi. Masalah sudah sampai kepada peringkat fanatik perkauman, yang Ansar dengan Ansarnya, yang muhajirin dengan muhajirinnya, dan hampir waktu itu pedang akan dikeluarkan. Dan apa yang akan terjadi kalau pedang terangkat? Satu angkat pedang, yang lain akan angkat pedang juga, dan akan berlaku pertumpahan darah. Atas sebab apa akan berlakunya pertumpahan darah? Kalau dilihat asal muasalnya adalah perkara itu kecil, kata pepatah mengatakan, jangan karena seekor nyamuk kita bakar kelambu. Maka baginda mengambil strategi. Awalnya baginda Rasulullah SAW didatangi oleh oleh Sayyidina Umar bin Khattab. "Ya Rasulullah, ini Abdullah bin Ubay nak timbulkan api fitnah. Perintahkan salah seorang daripada kita ini untuk penggal kepalanya." Sayyidina Umar ingin meredam fitnah, tapi dengan cara penggal kepala Abdullah bin Ubay. Kata Nabi, jangan. Dan di sini perlunya hikmah dan kebijakan untuk meredakan fitnah. Perlu kawalan emosi untuk berhadapan dengan fitnah. Dan tidak terpancing orang itu dengan fitnah yang terjadi untuk memihak kepada salah satu karena perkaumannya. Nabi dalam hal ini adalah daripada golongan orang-orang muhajirin, tetapi tidak menjadi sebab kepada Nabi sebagai seorang muhajirin
untuk mengambil tindakan memihak atau membela kepada kaum muhajirin. Karena masalahnya dalam hal ini, masalah bukan masalah muhajirin dan ansar. Masalah di sini adalah masalah bagaimana tugasan Nabi untuk menjadi pendamai dan juga meredam kepada fitnah. Bukan lagi melihat kepada siapa masalahnya dan tidak menimbang resiko daripada masalah yang akan dihadapi. Maka baginda Rasulullah menggunakan strategi apa? Gal kata baginda Rasulullah beritahu kepada kaum muslimin yang sedang rehat sekarang, Nabi bagi arahan untuk sambung perjalanan, tak ada rehat. Waktu itu kaum muslimin letih. Maka mendengar arahan itu, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun packing juga dan sambung perjalanan. Kaum muslimin pun sambung perjalanan dalam keadaan mereka letih dan kepanasan. Tak biasanya time itu Nabi akan meneruskan perjalanan melebihkan daripada masa itu digunakan untuk rehat karena panas. Tapi time itu Nabi gunakan untuk berjalan. Sehingga dengan keletihan dan panasnya matahari menyebabkan mereka kepayahan sampai kepada suatu kawasan mereka tidur. Tidurnya mereka ini karena letih meredakan keadaan. Tadi emosi panas satu dengan yang lain terbawa untuk saling berkelahi, maka ketika baginda menyuruh kepada kaum muslimin untuk menyambung perjalanan dan mereka keletihan lalu mereka tidur, rehat, tidur pulas, baru keadaan emosi itu adalah menjadi reda. Hal ini perlu diambil satu pelajaran bagaimana seseorang menyikapi fitnah khususnya perkauman. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, la farqa li arabiyyin wala li ajamiyyin illa bitaqwa. Tidak ada perbezaan antara orang Arab dengan orang ajam disebabkan ketakwaannya yang membezakan. Arab yakni orang Arab, ajam orang yang tidak bercakap bahasa Arab siapapun juga. Maka tidak ada perbezaan antara keduanya kecuali dengan ketakwaan kepada Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Yang paling mulia di antara kamu adalah orang-orang yang bertakwa. Falihada baginda Rasulullah ketika menegur kepada Sayyidina Abu Dzar atau Abu Dzar saya ingat, ketika ditegur oleh Nabi karena menghina kepada Bilal ibnu Rabah. Bilal ibnu Rabah bekas hamba sahaya. Bilal ibnu Rabah anak kepada orang berkulit hitam. Ketika ada masalah dengan Abu Dzar, Abu Dzar mengatakan, ya benar sauda, hai anak orang hitam. Ini mendiskriminasikan seseorang dengan asal usulnya, dengan golongannya. Baginda Rasulullah ketika mendengar kata-kata Abu Dzar demikian, Nabi menoleh dan marah. Kata Nabi, ada'wal jahiliyah wa ana baina dhahranaikum. Kamu lagi mengangkat bendera syiar orang-orang jahiliyah sementara saya masih hidup di antara kamu, yakni nak tunjuk kebangsawanan masing-masing dengan merendahkan kepada yang lain. Ini adalah merupakan slogan orang-orang jahiliyah. Da'uha fa innaha muntinah. Tinggalkan hal yang sedemikian, sesungguhnya kalimat itu berbau busuk. Yakni kalimat berbau busuk digambarkan oleh Nabi adalah orang yang mendiskriminasikan orang lain dengan melihat dirinya daripada kedudukan tertentu dan merendahkan orang lain karena asal usulnya. Ini adalah bahagian daripada dakwah jahiliyah, propaganda jahiliyah yang dikecam oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walihada dalam peristiwa ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil sikap untuk meredam fitnah. Al fitnatu naimatun la'anallahu man ayqadhaha. Fitnah itu tidur, akan dilaknat oleh Allah orang yang membangunkan, yakni yang suka cucuk sana cucuk sini untuk makin jadi fitnah. Wow, zaman kita sekarang makin canggih untuk buat fitnah melalui WhatsApp-nya, melalui Facebook-nya untuk menimbulkan kemarahan orang lain. Hendaklah disikapi masalah, kata pepatah mengatakan, dawil jurha ala gadr hajmih. Ubati kesalahan mengikut size-nya.
Kalau kesalahan itu kecil, ya dikecilkan, tak perlu untuk diperbesarkan, lebih-lebih lagi dilibatkan masalah perkauman, ini fulan, sehingga menjadikan sebab kerenggangan antara umat manusia, sementara Allah Subhanahu wa taala menjadikan manusia ini pelbagai warna, pelbagai bahasa, pelbagai keturunan, lita'arafu, untuk saling kenal mengenali, bukan untuk menunjukkan kebangsawanan seseorang dan merendahkan kepada yang lain. Inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Kami jadikan kamu daripada laki-laki dan perempuan, dan kami jadikan kamu dengan laki-laki dan perempuan ini syu'uban, yakni berbangsa-bangsa, wa qabaila, berpuak-puak. Untuk apa adanya berbangsa-bangsa dan berpuak-puak? Lita'arafu, untuk saling kenal mengenali satu dengan yang lain. Lalu siapa di antara mereka yang berbeza? Ini daripada Afrika, ini daripada Asia, ini daripada Europe, ini daripada keturunan fulan, hadza keturunan daripada fulan. Siapa yang terbaik di antara mereka? In akramakum indallahi atqakum, yang paling mulia di antara kamu adalah orang yang bertakwa. Bila mana nas Quran sudah ada yang demikian, jangan sampai terpengaruh dengan pihak tertentu untuk mengatakan kita daripada fulan, yang puas balasin mengatakan kita daripada kabilah fulan, daripada bangsa fulan, bangsa fulan. Quran jelas sudah, Quran sudah begitu clear, maka tidak boleh orang Islam terpengaruh walaupun dengan bangsanya sendiri. Bila mana bercanggah dengan nas Al-Quranul Karim, maka nas itulah yang dipertahankan untuk apa, izalatul asabiyah, yaitu menguburkan fanatisme kebangsaan yang merendahkan kepada orang lain. Ya, mempunyai sifat nasionalis dengan bangsanya adalah perkara yang penting. Itu adalah hal satu marwah kepada seseorang. Akan tetapi bila mana sifat yang baik ini disalah tafsirkan, digunakan bukan kepada tempatnya, justru akan menjadi sebab api fitnah dan juga perkauman yang boleh menimbulkan permusuhan dan juga perselisihan yang tidak membawa apa-apa manfaat kepada dirinya sendiri, apatah lagi kepada agama yang menyatukan antara kaum dan juga antara bangsa. Wahakadha baginda Rasulullah mengambil strategi untuk menyambung perjalanan, dan kaum muslimin pun menyambung perjalanan itu sampai mereka keletihan dan mereka tidur, yang pada akhirnya fitnah itu pun reda dengan sendirinya dan tidak makin marak. Abdullah bin Ubay waktu itu mengatakan, la raja'na ilal madinati la yukhrijanna al-a'azu minha al-adhalla. Mereka dah mula nak tunjuk, mereka dah mula untuk nak menguasai kepada kami setelah kami sudah tolong kepada mereka. Nanti balik pergi ke Madinah, kita akan tahu siapa di antara kita dan mereka yang mulia. Ini pun perkauman lagi. Maknanya apa? Nak halau, nak tunjuk kita tuan rumah. Yani orang-orang Madinah. Kita akan halau, kita akan. La yukhrijannal a'azzu min hal adalla. Yang mulia akan halau kepada yang hina, akan tunjuk kepada yang hina. Yang dimaksudkan oleh Abdullah bin Ubay adalah dia sendiri dan juga orang-orang di Madinah yang dianggap hina, Nabi dan juga kaum muhajirin. Ini pun juga idlal, penghinaan juga disebabkan oleh karena perkauman juga direkodkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, dinamakan oleh Allah dalam Al-Qur'an surat namanya surat Al-Munafiqun. Di antara perang mereka adalah menghidupkan perkauman. Yaquluna la in raja'na ila al-madinati la yukhrijanna al-a'azz minha al-adhalla walillahi al-'izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin. Mereka orang-orang munafik mengatakan, nanti balik ke Madinah kita akan tunjuk siapa yang hebat, siapa yang mulia dan siapa yang hina. Maksudnya yang mulia itu orang-orang Madinah, dan yang hina adalah orang-orang Mekah, yang Nabi dan juga kaum muhajirin. Allah menjawab kepada mereka, walillahil izzatu wali rasulihi walil mu'minin. Yang mulia itu bukan karena berasal daripada Madinah atau daripada Mekah, bukan karena muhajirin atau karena ansar. Yang mulia di sisi Allah, kemuliaan itu milik Allah, Rasulnya dan orang-orang yang beriman. Hatta daripada mana? Ukurannya bukan tempat, tapi keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala,
walillahil izzatu wali rasulihi walil mu'minin, sesungguhnya milik Allah kemuliaan, milik Rasulnya, milik orang-orang beriman. Walakinnal munafiqina, akan tetapi orang-orang munafik adalah golongan orang-orang yang tidak mengetahui. Maka dicela oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an perangai kaum munafikin yang mempunyai perangai yang sedemikian, disebabkan oleh karena hal demikian boleh meruntuhkan ikatan persaudaraan di antara kaum al-muslimin. Tayib, ketika ayat ini turun menegur kepada kepada kaum munafikin, barulah kaum muslimin sedar bagaimana strategi baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berjaya. Maka kata Sayyidina Umar bin Khattab, ketika setelah kejadian itu berjumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kata baginda Rasulullah mengatakan, "Kaifa tara ya Umar? Ama wallahi law qataltahu yawma qulta li aqtuluhu la ar'at lahu anif walau amartuha al-yawm bi qatlihi la qataltuhu." Faqala Umar, "Qad wallahi alimtu la amru Rasulillah sallallahu alaihi wasallam a'zam barakatan min amri." Kata baginda Rasulullah, "Ha Umar, masa tempo hari itu kamu kata nak bunuh kepada dia, yakni Abdullah bin Ubay bin Salul. Apa agaknya akan jadi kalau kamu bunuh kepada dia? Yani kalau dibunuh waktu itu, makin marak permusuhan. Akan berlaku juga peperangan antara Muhajirin dan Ansar. Sebab waktu itu dalam keadaan emosi, dan kalau sudah emosi, jangan harap boleh dikawal. Menghadapi orang emosi, diredekan dulu emosinya, baru dicari solusinya apa. Kalau emosi disikapi dengan emosi, maka dalam hal ini akan makin marak. Namanya emosi itu api menyala, syaitan cucuk. Satu mula yang lain akan ikut. Bukankah yang kita tengok dalam beberapa orang-orang kadang-kadang keluar ramai-ramai kan? Satu saja start, yang lain follow. Hanya perlu satu orang saja yang, oleh sebab itu hal-hal yang ramai-ramai acara, kadang-kadang unjuk perasaan dan seumpamanya, kalau dalam keadaan emosi, satu mula yang lain akan ikut. Yang pecahkan ke, yang tolak kereta ke, yang kasih hancur ke. Mana nak dinilai daripada neraca apa untuk membolehkan berbuat yang demikian? Fitrah. Tak ada yang mengatakan ianya benar. Secara akal pun tidak, apatah lagi mengikut agama yang merosakkan hak milik orang awam dan seumpamanya. Dan dalam hal ini emosi bila mana tidak dikawal, maka dalam hal ini keadaan akan menjadikan semakin buruk. Oleh hada baginda Rasulullah ketika diberi cadangan oleh Sayyidina Umar, biar penggal kepala orang ini, satu buat penggal kepala, yang lain akan saling berbunuh. Kata Nabi, jangan. Kata Sayyidina Umar mengatakan, "Wallahi, sesungguhnya cara Rasulullah adalah yang paling benar." Yani kalau ketika itu dilakukan cadangan Sayyidina Umar, akan semakin keadaan menjadi semakin buruk, dan juga perpecahan di antara kaum al-muslimin. Ini perkara yang kedua yang perlu kita ambil daripada peristiwa peperangan Bani Al-Mustalik. Yang ketiga, yang terakhir, yang terjadi dalam peperangan ini adalah berlakunya fitnah juga yang terjadi kepada Siti Aisyah. Fitnah yang dituduh, fitnah itu fitnah palsu, dusta, yang menyentuh marwah dan kehormatan seseorang. Lebih-lebih lagi ini adalah terkait dengan istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan peristiwa ini direkodkan oleh Allah dalam Al-Qur'an dalam surat An-Nur, dalam surat An-Nur. Naam. Siti Aisyah termasuk daripada istri Nabi yang ikut dalam peperangan ini. Tujuannya adalah untuk menemani dan melayan kepada baginda Rasulullah. Kembali daripada peperangan Bani Al-Mustalik, Nabi rehat di satu tempat, dan Siti Aisyah pada ketika itu kalungnya hilang. Maka dia pun turun mencari ke beberapa tempat yang dia singgah atau pergi, mungkin jatuh di tempat itu. Maka dia pun pergi cari kalung tersebut. Tanpa disadari, orang yang membawa onta Siti Aisyah mendengar seruan daripada pemimpin kafilah untuk menyambung perjalanan, maka dia pun bawa onta itu berjalan bersama dengan
rombongan yang lain. Unta Siti Aisyah, di atasnya ada haudaj. Haudaj itu macam rumah kecil yang biasanya kalau perempuan naik onta, dia masuk di dalamnya macam kubuk lah begitu. Jadi tak nampak. Gimana nak gambarkannya? Falhasil ada macam satu, dibuat daripada kayu dan ada kain tertutup. Jadi kalau yang kalau perempuan naik masuk dalam onta, dalam kain itu tertutup dan tak nampak orang. Dan itu bahagian daripada penghormatan kepada kaum wanita pada waktu itu. Kalau yang naik onta perempuan tertutup, lebih kurang apa ada bumbungnya lah supaya tak panas. Laki-laki tak payah. Dan itu adalah bahagian daripada hukukul mar'ah. Nah, orang bilang hak perempuan. Nah, berbicara tentang hak wanita, jangan-jangan hanya karena sekarang ada satu NGO besar memperjuangkan hak wanita saja. Daripada zaman Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, saya kira zaman sekarang bukan memperjuangkan hak wanita. Wanita dibebaskan, bukankah keadaan wanita zaman sekarang tak ubahnya macam barang yang dijual? Iklan letakkan wanita, dikasih cat warna apa macam-macam pada mukanya. Entah pakaiannya sekarang begini, esok begitu. Bukankah yang menjadi tarikan kepada orang untuk datang beli barangan pun wanita juga yang diletakkan? Ini bukan memperjuangkan hak wanita, menjual kehormatan wanita. Kalau zaman Nabi SAW, wanita kalau naik onta diletakkan ada tempat tertutup supaya tidak panas, supaya tak terdedah kepada orang ramai. Dijaga kehormatan wanita pada zaman itu. Mau berbicara tentang hukukul mar'ah, kita ambil daripada cara baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Siti Aisyah ketika mencari kalungnya, tak sedarkan diri beliau agak jauh daripada kawasan kafilah itu rehat, sehingga ketika diseru kepada rombongan untuk menyambung perjalanan, yang bawa onta Siti Aisyah tak sedarkan diri kalau dalam haudah, dalam rumah yang ada di atas onta itu, kalau di dalamnya Siti Aisyah tidak ada, karena tertutup ke Siti Aisyah ada di dalam. Jadi bangkit yang bawa apa nama, yang bawa onta itu, kata Siti Aisyah mengatakan, waktu itu saya kurus. Maksudnya apa? Onta kalau bawa barang berat, nak bangkit onta itu satu hal juga, pasal di atasnya agak berat. Tapi kalau ringan, maka onta itu dengan mudahnya untuk bangkit. Kata Siti Aisyah, badan saya kurus, tak berat. Jadi onta itu ketika bangkit tak susah. Jadi yang bawa onta pada ketika itu melihat ontanya bangkit dengan senangnya, tak menjadi muskil, disebabkan mereka tahu kalau Siti Aisyah mempunyai badan yang kurus pada ketika itu, sehingga onta itu bangkit dengan senangnya. Penjaga onta tak sadar kalau Siti Aisyah tidak ada di dalam. Perjalanan disambung, Siti Aisyah jumpa dia punya kalung. Ketika jumpa dia punya kalung, kembali ke tempat rehat semula, didapati tak ada orang. Kata Siti Aisyah, sementara saya seorang diri. Yang ini yang cerita Siti Aisyah sendiri. Kemudian kata Siti Aisyah mengatakan, setelah kembali tak ada sesiapa pun, maka dia pun berpikir, ini mesti kalau mereka sedar nanti saya tak ada dalam di atas onta itu, mereka akan patah balik dan akan cari saya. Maka tunggu di tempat semula. Dan ini bagian strategi juga. Jangan pun ikut jalan sendiri tak tahu jalan, nanti tak tahu pergi ke mana. Jadi dan sukar kepada orang untuk mencarinya. Siti Aisyah waktu itu duduk keseorangan, tak lama datang seseorang yang berada di belakang bernama Safwan ibn Mu'attal. Dahulu orang kalau bermusafir kebiasaannya mengatur strategi, ada orang yang akan berangkat kemudian. Jadi macam dibagi dua grup, atau apa namanya, tujuannya adalah yang belakang itu kalau jalan kemudian untuk memastikan perjalanan jalan yang dilalui oleh kafilah, bila mana ada barang jatuh boleh dijumpa dan dikembalikan kepada tuan empunya barang yang sudah mendahului dalam perjalanannya. Waktu itu yang ditugaskan berjalan di belakang Safwan ibn Mu'attal.
Safwan ibn Mu'attal ketika lalu di laluan yang sama kaum muslimin, melihat ada bayangan hitam daripada jauh. Maka Safwan ibn Mu'attal pun menghampiri. Fa'arafani, kata Siti Aisyah, Safwan kenal kepada saya. Apa sebab? Wa kana ra'ani qabla al-hijab. Sebab Safwan pernah tengok muka saya sebelum hijab diturunkan. Sebelum hijab diturunkan, maksudnya ada tutup muka. Sebelum ada perintah tutup muka pada waktu itu, Safwan ibn Mu'attal sudah kenal kepada wajah Siti Aisyah. Sehingga pada ketika itu, ketika Siti Aisyah sedang berbaring dan dalam keadaan membuka wajahnya menunggu sesiapa datang, Safwan ketika menghampiri nampak seorang sedang berbaring. Ketika ditengok wajah itu yang belum ditutup adalah Siti Aisyah. Di situ kata Siti Aisyah, Safwan kenal kepada saya sebab sebelum turun hijab dia pernah nampak muka saya. Jadi ketika setelah turun hijab, waktu Siti Aisyah sedang tidur dan dalam keadaan masih terbuka wajahnya, Safwan kenal kepada Siti Aisyah. Kemudian Safwan ketika melihat Siti Aisyah dalam keadaan tidur, inna lillah wa inna ilaihi raji'un, hanya mengucapkan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Siti Aisyah pun bangkit setelah mendengar Safwan mengatakan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Fakhammartu wajhi bijilbabi, maka saya tutup wajah saya dengan kain saya. Yani ditutup balik oleh Siti Aisyah. Ini menunjukkan bagaimana kaum wanita pada ketika itu pun juga menutup wajahnya. Dan Siti Aisyah mengatakan ini setelah turun hijab. Oleh hadza dalam mazhab Imam Syafi'i, wajah perempuan bahagian daripada yang wajib untuk ditutup, sebahagian daripada pengikut mazhab Imam Syafi'i yang mengatakan dikecualikan wajah dan juga telapak tangan, seperti mana masing-masing daripada mereka para ahli fiqah mempunyai pendapat dan ijtihad dengan dalil-dalil yang mereka ada. Saya tidak memperbahaskan secara panjang berkenaan dengan aqwalul ulama berkenaan dengan aurat perempuan, nak fokuskan kepada kisah ini. Kemudian kata Siti Aisyah radhiyallahu anha mengatakan, Safwan ketika menjumpai saya tidak bercakap apa-apa kecuali mengatakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, itu je. Kemudian Safwan ibn Mu'attal dudukkan ontanya dan Safwan menghadap ke hadapan, yakni sebagai isyarat kepada Siti Aisyah untuk menaiki onta Safwan ibnu al-Mu'attal. Sepanjang perjalanan Safwan memegang kendali onta yang ditunggangi oleh Siti Aisyah, tak bercakap wala satu kilmah sepanjang perjalanan sampai jumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika jumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dikembalikan dan akhirnya naik kepada unta Siti Aisyah semula sampai ke Madinah. Sampai di Madinah, mulut yang gatal dan hati yang rosak mula bercakap. Apa katanya? Itu siapa namanya? Siti Aisyah ketika jalan berdua dengan Safwan ibn Mu'attal, apa agaknya dicakap ya? Agaknya sepanjang perjalanan itu apa dia buat? Buruk sangka. Daripada satu mulut pindah kepada mulut yang lain, pindah kepada mulut yang lain, sampai timbul isu kalau Safwan ibn Mu'attal dengan Siti Aisyah wa hasyalah dzalik berzina. Tuduhan, fitnah. Siapa yang buat? Hati yang busuk. Yang timbulkan fitnah hati yang rosak, Abdullah bin Ubay difitnah. Daripada mulut satu sampai satu Madinah tersebar. Dan satu Madinah mulai bercakap. Siti Aisyah waktu itu sakit, belum dengar lagi Siti Aisyah. Tapi kabar sudah sampai kepada baginda Rasulullah. Siti Aisyah melihat satu perubahan sikap Nabi. Biasanya Nabi tapi macam lain sikap. Perubahan sikap kepada Nabi terhadap Siti Aisyah bukan sebab Nabi curiga kepada Siti Aisyah, tidak. Tetapi ini beban
yang dihadapi oleh Nabi sebagai seorang yang terlibat, yang dituduh itu istrinya. Sementara Nabi dalam hal ini sebagai suami, pada masa yang sama sebagai Nabi dan Rasul yang tindakannya menjadi sumber hukum. Tidak boleh Nabi hanya mengeluarkan statement, tidak mungkin istri saya berbuat begitu. Karena statement itu akan menjadi sumber hukum penafian daripada suami terhadap istrinya, cukup untuk dengan penafian akan selesai masalah, sementara hukum tidak boleh diselesaikan dengan hanya sekedar penafian. Di situ Nabi beban. Macam mana nak buat? Siti Aisyah yang waktu itu tak mengambil berat pun tentang perubahan sikap Nabi, sampai pada akhirnya ketika Siti Aisyah mula sembuh, Siti Aisyah keluar bersama dengan ibunya Misthah. Misthah ini kerabat Siti Aisyah, ibu Misthah yang sedang melayan kepada Siti Aisyah. Ketika ingin pergi maaf cakap buang hajat, ditemani oleh ibunya Misthah Siti Aisyah. Ibunya Misthah anting, punya anting jatuh dan hilang. Ketika jatuh itu spontan terkeluar kata-kata yang tidak disengaja lah. Kadang-kadang orang lata ya, kalau terkadang keluar kata-kata tanpa disedari. Ketika antingnya itu jatuh, dia mengatakan celaka itu Misthah. Misthah anaknya sendiri. Kata Siti Aisyah, kenapa kamu maki kepada seseorang yang dia hadir dalam peperangan Badar? Itu Misthah, sahabat Nabi yang hadir dalam peperangan Badar. Dan orang yang hadir dalam peperangan Badar adalah orang yang mulia. Sehingga Jibril ketika datang kepada baginda Rasulullah bertanya, ya Muhammad, bagaimana kamu menilai kepada sahabat-sahabat engkau yang hadir dalam perang Badar? Kata Nabi, mereka the best, mereka terbaik. Kata Jibril, malaikat yang hadir pun dalam peperangan Badar juga terbaik juga. Nabi pernah bersabda kepada mereka para sahabat yang hadir dalam perang Badar, kata Nabi, buat apa saja kamu nak buat, sesungguhnya Allah dah ampunkan dosa kamu yang terdahulu dan yang akan datang. Ini satu keistimewaan yang diberikan kepada para sahabat yang hadir dalam peperangan Badar. Ketika Misthah ini dicela oleh ibunya sendiri, maka Siti Aisyah pun tegur, kenapa kamu hina kepada orang yang hadir dalam perang Badar? Kata ibu Misthah, kamu tak tahu ke apa yang jadi? Kata Siti Aisyah, apa yang terjadi aku tak tahu. Diceritakan kepada Siti Aisyah. Siti Aisyah yang ketika itu baru nak sembuh, dengar berita yang seperti itu, makin sakit lagi. Sebab menyentuh marwahnya. Dan tidak ada perkara yang berat kepada seseorang, khususnya perempuan, melebihi daripada beratnya berhadapan dengan tuhmahan seperti itu, zina dan seumpamanya, karena itu dan merupakan kehormatan yang utama khususnya bagi kaum perempuan. Maka Siti Aisyah pun sakit kembali, makin keadaannya makin teruk. Maka ketika itu kata Siti Aisyah, Nabi pun duduk dengan para sahabat berbincang, apa patut aku nak buat? Yang satu mengatakan, ya Rasulullah, tak mungkin itu Siti Aisyah akan berbuat demikian. Yang satu pula mengatakan, ya Rasulullah, kalau engkau nak ceraikan pun tidak ada masalah, perempuan yang lain kau masih boleh menikah juga. Perlu engkau bertanya kepada kepada pembantu Siti Aisyah yang bernama Barirah, tanya kepada dia apa pendapat dia tentang Aisyah, dia orang baik atau orang yang sebaliknya. Ditanya kepada Barirah, pembantu Siti Aisyah, oleh Nabi, apa yang kamu tahu tentang istri aku Aisyah? Kata Barirah, mengatakan dia orang yang baik. Falhasil, tak ada sebab untuk adanya penyelewengan daripada Siti Aisyah. Maka pada ketika itu, kata Siti Aisyah, waktu berjalan satu bulan lebih, hari-hari Nabi berfikir. Sampai satu hari, Siti Aisyah yang berada di rumah ayahnya didatangi oleh baginda Rasulullah. Kemudian Nabi mengucapkan dua kalimat syahadah. Kalau Siti Aisyah ini menangis sampai habis air mata, sampai kering, karena menanggung beban daripada fitnahnya yang mulanya daripada satu orang, ketua kaum munafikin. Dan ini bahagian daripada fitnah yang kedua.
dicetuskan oleh mereka. Maka Nabi SAW datang ke tempat Siti Aisyah, yang ketika itu Siti Aisyah berada di rumah ayahnya Sayyidina Abu Bakar. Lalu Nabi mengucapkan dua kalimat syahadah dan Nabi bersabda, "Amma ba'du, ya Aisyah, fa innahu qad balaghani anki kadza wa kadza." Wahai Aisyah, sampai berita kepada aku tentang kau begini dan begitu. Kemudian kalau kamu bersih daripada tuduhan itu, Allah pasti akan tolong kamu. Tetapi kalau kamu memang tergelincir kepada perbuatan itu, mintalah ampun kepada Allah Subhanahu wa taala dan bertaubatlah kepadanya. Kemudian setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam bercakap, kata Siti Aisyah, "Falamma qadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maqalatahu." Ini habislah air mataku, dah tak ada lagi dah. "Hatta ahissu minhu qatra." Mata itu mulai berkelip, yang sebelumnya dah terlalu banyak menangis sampai kering, sampai tak ada air mata. Sampai tak ada air mata. Setelah Nabi bercakap kepada Siti Aisyah menyoal hal yang sedemikian, ada satu titik daripada air mata, yakni beban yang dihadapi oleh Siti Aisyah. Nabi pun juga menyoal begitu kepada Siti Aisyah. Dan ini perlu disedari bahwasanya Nabi ketika menyoal, bukan Nabi curiga kepada Siti Aisyah, tapi ini tindakan seorang Nabi dan Rasul yang menjadi sumber hukum kepada umatnya sepanjang zaman. Oleh sebab itu tindakan Nabi pada waktu itu bukan hanya memberi pembelaan, walaupun Nabi tahu, tapi nakkan tindakannya menjadi sumber hukum dan dipakai oleh umat olehnya sepanjang zaman. Sehingga tidak cukup dengan mengatakan, tak mungkin istriku berbuat demikian, selesai hukum, mana boleh jadi seperti itu. Hal itu justru yang lebih berat dihadapi oleh baginda Rasulullah, karena ini menyentuh marwah seorang Nabi. Maka ketika menjalankan tugasannya sebagai seorang Nabi, walihada dalam case yang terjadi, Nabi bertindak sebagai hakim. Kalau bertindak sebagai hakim, maka ianya berdasarkan dengan bukti, walaupun Nabi boleh tahu daripada wahyu siapa yang penipu di antara dua orang berhadapan dengan baginda Rasulullah. Kalau ada dua orang ada berselisih antara satu dengan yang lain, datang kepada Nabi masalah tanah, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, masing-masing mengedepankan buktinya, yang ini bercakap, yang ini bercakap. Kemudian kata Nabi selesai, mereka sudah selesai bercakap, kata Nabi, ketahuilah saya ini manusia yang menghukum berdasarkan dengan bukti. Maka daripada bukti yang saya dengar, ini tanah adalah milik fulan, karena buktinya lebih konkret. Kalau kamu tipu dengan bukti yang kamu tunjuk kepada saya, sehingga kamu dengan milik kamu, ketahuilah bahwasanya potongan tanah ini akan menjadi potongan api. Maka orang itu pada akhirnya, Rasulullah, aku tak nak tanah ini. Yang satu pula yang awalnya mendakwa mengatakan, aku pun tak nak ya Rasulullah. Berhadapannya nanti di akhirat. Akhirnya kata Nabi, kalau dua-dua dah tak nak, okay, tanah ini bagi dua, masing-masing ambil separuh. Khalas. Dan dalam hal ini Nabi mengambil tindakan sebagai seorang hakim akan berdasarkan dengan bukti. Demikian walaupun terhadap kepada istri Nabi SAW, maka Nabi pun bertindak sebagai hakim, sebagai seorang yang menjadi ikutan. Maka baginda Rasulullah menyoal kepada Siti Aisyah, kalau kamu tak buat, Allah pasti akan tolong engkau. Tapi kalau kamu tergelincir, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Siti Aisyah yang tak punya lagi kata-kata nak jawab, Siti Aisyah dalam hal ini yakni sebagai korban, dan dirinya merasa takkan orang akan tuduh aku sebegitu. Termasuk suami aku sendiri pun, Siti Aisyah melihat daripada aspek perasaan dia sebagai korban. Maka kata Siti Aisyah mengatakan kepada Sayyidina Abu Bakar, wahai ayahku, ajib anni Rasulullah. Wahai ayahku, jawablah kepada Rasulullah sebagai pengganti aku jawab. Tak perlu aku jawab, engkau jawab wahai ayahku. Kata Sayyidina Abu Bakar mengatakan, apa yang perlu saya jawab kepada Rasulullah?
Maka kata Siti Aisyah mengatakan kepada ibunya, wahai ibuku, jawab kepada Rasulullah. Yakni kalimat Siti Aisyah ini, yakni tidak ada lagi apa kata nak diberitahukan kepada orang lain kalau dirinya tak berbuat. Jadi suruh orang lain jawab, ayahnya atau ibunya, kalau perkara itu memang tidak mungkin terjadi kepada Siti Aisyah. Kata ibunya pun mengatakan, apa yang patut saya jawab kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka kata Siti Aisyah mengatakan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, katanya, wallahi laqad araftu annakum qad sami'tum bihadha hatta istagarra fi nufusikum wa saddaqtum bih. Kata Siti Aisyah, demi Allah saya tahu kalau apa berita yang kamu dengar tentang aku ini sudah sebati, yakni sudah dipercayai. Padahal berita itu tidak betul, tapi karena sudah tersebar, maka orang percaya. Dan ini ada istilah, kata orang lah, sebarkan dusta, walaupun orang tahu dusta, kalau lama-lama orang dicekoki dengan dusta, lama-lama percaya. Hari-hari sebarkan dusta, lama-lama orang akan percaya itu bukan lagi dusta. Hatta awalnya mereka tahu, awalnya mereka tahu itu dusta, tapi hari-hari cakap, akhirnya orang pun percaya juga. Kata Siti Aisyah, ini sudah hal yang sedemikian, yakni sudah tersebar dan kamu pun punya persepsi hal itu adalah benar. Walaupun saya tahu saya adalah orang yang bersih daripada tuhmahan itu. Kalau saya nafikan, kalau saya kata saya tak buat, kamu tak percaya. Kalau saya akui juga, maka kamu akan percaya walaupun saya mengakui perkara yang saya tak buat. Jadi apa patut nak dibuat? Nak menafikan, orang tak percaya. Nak mengiyakan, orang percaya walaupun saya tak buat. Jadi apa patut saya kata? Kata Siti Aisyah, saya tak punya kata-kata apa-apa kecuali kata-kata ayahnya Yusuf, yakni Ya'qub. Fasabrun jamil, wallahul musta'anu ala ma tasifu. Aku nak sabar dengan sabar yang indah. Allah lah tempat untuk aku mohon pertolongan ke atas apa yang kamu sifatkan kepada saya. Apa maksudnya? Waktu itu adik-beradik Nabi Yusuf berpakat untuk membunuh kepada Nabi Yusuf atau mencampakkan Nabi Yusuf ke dalam perigi. Tak letak ke dalam perigi, bajunya diambil, dikoyak-koyak, lalu diambilkan darah, dilumurkan kepada bajunya Nabi Yusuf. Kemudian datang kepada ayahnya, wahai ayahku, sambil menangis air mata buaya, ayahku, ini Nabi Yusuf dimakan oleh serigala sementara kita sedang bermain. Kalau kau tak percaya, tengok ini bajunya ada berlumuran darah, koyak. Faham tak? Kata Nabi Yusuf, Nabi Yaqub mengatakan, bal sawwalat lakum anfusukum amra, kamu yang bikin hal ini. Sabrun jamil, aku sabar. Wallahul musta'an ala ma tasifun. Tempat pertolongan aku adalah Allah terhadap tipu muslihat dan sifat yang kamu tipu aku dengan bawa baju dilumuri dengan darah, kan nak tipu. Maka itu juga kata-kata Siti Aisyah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dia pun memalingkan badannya. Awalnya tadi tengok macam ni, selepas cakap macam tu dia palingkan wajahnya ke arah membelakangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka setelah itu, ketika itu turun wahyu kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu syarran lakum bal huwa khairun lakum likulli imrin minhum maktasaba min al-ithmi walladhi tawalla kibrahu minhum lahu adzabun adzim. Sampai akhir daripada lebih kurang ada 10 ke 15 ayat turun untuk mensucikan Siti Aisyah radhiyallahu anha warḍaha. Ini saat itu juga setelah berapa lama, sebulan lebih. Dan ini menunjukkan bahwasanya Quran menyelesaikan permasalahan yang terjadi di tengah-tengah masyarakat, dan Quran bukan datang daripada Nabi sendiri melainkan daripada Allah. Karena masalah yang terjadi kepada Siti Aisyah mengambil satu bulan setelah masalah tersebar baru turun ayat. Kalau Quran buatan Nabi
Baru muncul masalah, terus saja Nabi keluarkan ayat. Tapi ini Nabi tidak mendatangkan ayat, sebab ayat bukan buatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka setelah sebulan penuh barulah turun ayat Al-Qur'anul Karim menyelesaikan permasalahan. Sesungguhnya mereka yang telah mendatangkan dusta, yakni tipu dan tuhman kepada Siti Aisyah adalah bagian orang-orang yang ada di tengah-tengah kamu. Kamu jangan menyangka itu perbuatan yang jahat tanpa dilihat aspek yang baiknya. Ya, itu memang jahat, tapi di samping hal itu perkara jahat, ada hikmah yang perlu diambil daripada peristiwa tersebut, supaya tidak mudah kita terbawa dengan orang, timbulkan fitnah. Bahkan kepada orang macam kita punya zaman sekarang, terima SMS, oh fulan belum fulan, oh sebarkan terus. Cepatnya menyampaikan berita tanpa memastikan berita itu benar atau tidak. Contohnya di zaman Nabi ada, hanya yang mengambil iktibar tidak ramai. Faham Tom? Maka ketika itu turun firman Allah Subhanahu wa taala mensucikan kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha wardhaha. Ketika turun ayat Al-Qur'an kepada baginda Rasulullah, kata baginda Rasulullah, "Wahai Aisyah, terimalah berita gembira daripada Allah Subhanahu wa taala." Dibacakan ayat itu oleh Nabi kepada Siti Aisyah. Serono Siti Aisyah dan juga Siti Abu Bakar dan istrinya, yakni ibu Siti Aisyah, gembira. Maka kata Sayyidina Abu Bakar atau ibunya mengatakan kepada Siti Aisyah, "Wahai Aisyah, bersyukurlah kamu kepada Rasulullah." Ya, ini karena berita sudah terungkap segalanya. Kata Siti Aisyah, "Aku tak berterima kasih kepadanya, aku berterima kasih kepada yang turunkan itu ayat." Ya, ini Allah Subhanahu wa taala masih geram sedikit dengan sebabkan keadaan yang menyentuh kepada kehormatan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha wa ardhaha. Kata Siti Aisyah, "Aku tahu kalau pastinya aku punya kehormatan, pasti akan terdedah kalau aku ini adalah orang yang tidak seperti yang dituduhkan. Tetapi aku tidak menyangka kalau pembelaan itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Mungkin ku satu hari Nabi keluar statement, tapi ini statement keluar daripada Allah Subhanahu wa taala membela dan membebaskan tuhmahan kepada Siti Aisyah radhiyallahu anha wardhaha." Salah seorang terlibat dalam hal ini sebahagian kaum muslimin. Mistah tadi termasuk orang yang terlibat, Hamnah ipar Nabi pun juga terlibat tuhman itu, dan beberapa Hasan bin Thabit termasuk yang terlibat, dan masing-masing disebat, yakni ditegakkan hukum sebab tergelincir kepada fitnah yang tidak sepatutnya melibatkan diri dalam hal yang sedemikian. Kalau satu isu disebarkan, jangan terlibat dulu. Kalau tidak akan menanggung hukuman seperti mana beberapa sahabat yang tergelincir dalam fitnah yang akhirnya dihukum oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam. Maka Mistah waktu itu salah seorang yang yang terlibat dalam fitnah itu. Mistah ini kerabat Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Mistah ini nafkahnya yang kasih Sayyidina Abu Bakar. Tapi pada masa yang sama dia juga yang tuduh kepada putri Sayyidina Abu Bakar berbuat demikian. Marah Sayyidina Abu Bakar. Katanya, "Aku tak akan bagi nafkah kepada dia lagi. Khalas. Peruntukan ditutup. Stop." Memang siapa yang tak marah dengan sikap demikian? Tetapi Al-Qur'anul Karim yang menjadi penawar kepada emosi, yang berinteraksi dengan emosi untuk tidak diikuti emosi, tapi dikawal. Apa kata Allah Subhanahu wa taala? Allah turunkan Quran, tegur Sayyidina Abu Bakar. "Wala ya'tali ulul fadli minkum was'ati ayyutu ulil qurba." Sampai kepada firman Allah, "Ala tuhibbuna ayyaghfirullahu lakum wallahu ghafurur rahim." Jangan sekali-kali orang yang diberi kelebihan oleh Allah harta bersumpah untuk tidak memberi kepada kerabat. Sayyidina Abu Bakar bersumpah, "Wallahi, saya tak akan kasih kepada Mistah nafkahnya itu." Pasal apa? Geram. Kalau ikut kewajarannya memang marah. Tapi karena sikap itu di mata syarak, di neraca syarak keliru dan salah, ini diperbetulkan. Karena yang menjadi ukuran bukan emosi. Yang menjadi ukuran bukan individu. Sayyidina Abu Bakar, siapa yang tak tahu Sayyidina Abu Bakar?
Tapi yang namanya manusia, bila mana ada kesilapan dan dipandu oleh Al-Quran, siapapun turun ayat Quran menegur kepada Sayyidina Abu Bakar, kata Allah Subhanahu wa taala, jangan ada orang yang diberi kelebihan harta oleh Allah bersumpah untuk tidak memberi nafkah kepada kaum kerabat. Tidakkah dia mahu pengampunan daripada Allah? Kata Sayyidina Abu Bakar, saya mahu ampun daripada Allah. Disambung pemberiannya kepada Mistah tu yang memfitnah juga, dan dia pun bayar kafarah kepada sumpahnya yang dia bersumpah tak nak bagi kepada Mistah. Dia bersumpah, wallahi aku tak nak bagi. Kafarah sumpahnya dibayar kafarahnya, Mistahnya diberi semata-mata ingin mendapatkan ampun daripada Allah. Ini contoh bagaimana seseorang berhadapan dengan satu masalah yang bermotifkan emosi tetapi diubati dengan Al-Qur'anul Karim. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, demikian beberapa pelajaran ringkas berkenaan dengan peristiwa peperangan Bani Al-Mustalik, bagaimana kita tidak terlibat dalam fitnah, tidak mudah tergelincir dalam fitnah, tidak mempunyai sifat asabiyah perkauman yang boleh meruntuhkan ikatan persaudaraan, dan juga berhati-hati di dalam menerima berita dan tidak menelan bula-bula, dan juga menjadi sebab bagaimana seseorang menjadi sebab kebaikan dan manfaat kepada yang lainnya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati kepada kuliah subuh kita pada hari ini, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita golongan orang-orang yang meneladani daripada akhlak dan uswah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma hdina bi hudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak. Allahumma faqqihna fi din wa 'allimna at-ta'wil wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Insyaallah boleh tengok di page Facebook MTIJ. Okay, sekian. Assalamualaikum.